Ej. Bumo. Takvu peglu sam bacio, nešto je bilo strašno. I ja sedim, a meni nije dobro. Ja rekao, kuda ovaj svet vodi? A mislim stvarno. Ej, pogledajte vi ovu Sway decu. Ej, it's them Sway kids. I'ma get it, rock it on like it did it. Ey, Ej, I did it. ej. Bitch, I did it. Ej. A si se zaleteo, brate. With my legs, with my legs. Vidi ovog. Ma da, ova priča koja nestaje, vidi ovo. Ovo je neki vintaž u centru. Opa, vidi, on suki leti. Čovek nestaje. Uzmite brankici i šešir. Ili neki ove skijalice, ove brzalice, one. Za speedy track. Dobar dan, evo vam društvo. Dobar dan. Evo vam društvo. Samo ga nemojte dizati. Ćao mali, ćao. Njemu je nadimak mangup i on kad vidi neke mangupe, Kad vidi mangupe onda priđe. kao što ste vi jeste, onda on odmah On ima. osjeti. Treba biti dobar čovek. Treba voliti drugi ljude. Na svet je bio lepši da postoji malo više tolerancije. Jel' tako, devojke? Tako je. Evo vidiš kako se slažu. Really, ja. Ljudi Možemo mi kod vas? Evo, dolazimo, matori. Gde idemo? Which way? Bitch, I'm piped up, sipping scissor, walk hard. Bitch, I'm piped up, sipping scissor. That bitch like a blazer, I hear her. Ej. Znači, ono zelje to. I... Ne, ja sam upravo razmišljao o tome da izmiksamo neku ideju, znači da mi slajdujemo u neku priču. Masu. Mi ćemo ovdje dođemo da napravimo track i onda skupljamo masu negde u gradu. Svi se lociramo na jednom mestu i onda odatle kreće flex. Moramo da napravimo, dude, ona lokacija, brate, ona zgrada prljava, tamo ono sranje. Ja viš ono tamo u izgradnji, ono džubre. Svi vidimo, dobro. Da, pogotovo ti. E, tamo odemo skupimo u neku masu i tamo napravimo neki shit. Šta bi mi drugo radili? Osim da jedemo. Kako dobar kadar. Fajerka. You already know who it is. Habade. Habade. Ima whip. Hola whip. Hola whip. Hola whip. Hola whip. Hola whip. Hey. Bitch, I'm piped up, sipping scissor. That bitch down icy like a blizzard. I hit her. Bitch, yeah. Ovo je tako jaka stvar i ljudi ni ne znaju za ovo. Mogu da se kladim. Leti meni. Snimamo bre track novi hit.
ne sneju, to je nemoguće jebeno, ja ne znam kako drugačije to da odradim na ovo. Pa dobro, ajde, pusti na Boga nije znam. Evo ga. To je to. Ajde. Ovo je čovjek koji zna šta je život, šta je užitak. Da najjači ovo je. Oho! Šta kažeš ti, jel' ovo bilo dobro? A nije bilo ništa. Znaš tamo da me pljuje za leđe. Tremu. Evo Dejana i ja smo sada jele i čekamo Kirila i Robe sad da dođe do grada. I onda ćemo da radimo ne znam šta. Oni hoće da snimaju neki spot, ali vidjet ćemo how's that gonna turn out. Ćao! Moji fanovi su svuda. Dve žene su prošle sada u roku od 2 minute with the Louis V boots. I jedna imala the bag to match it. Jako je bilo dobro. A nisu one imale pomeranca. Vidjeli smo i pomerance. Naranđasti kerovi. A bio je jedan beli i bilo je jako dobro. Evo sad su se vratili ova dvojica što sam ih malo pre pozdravila. Nisu mogli da odole. Vratili su se da se slikaju sa nama jer ne znaju, nisu znali da li će im se takva šansa ukazati opet. Mislim, nikad ne znaš onako, take a chance, ne znaš. Jedan je život. Znaš gdje on kruzuje ovako kroz ceo centar, brate? Pa vidim! Boli ga kurazan, pada lik, brate. Pada lik! Nastavlja da roka! Bože moj. Which way, that way, tell them, hey! Ajmo kriminalci, gdje ćemo? Ovo je roofing matori. Ovo će biti challenge. Da. Pa kako, brate, oni likovi crtaju grafite. Ajde, main. Ajde, upadamo svi. Is it safe? Do we come here or not? Au! Ajde, penji se tamo na stepenice, ide tamo. Trebali ste da stavite iPhone i da snimite timelapse. Ma kakav timelapse stavio ovaj kameru? Čekaj, Kiril, ne tresi. Držim ja kameru, ajde. Brate, nabošću se na staklo, rukom u pičku, materi. Ajde, drži kameru. Pogledaj, on top of the world. Hey. Nemoj se šaliti. Tu smo na visini i turbulentno je, moram priznati.
if you know what I'm talking about. Gdje vam je mama? Šta je to vlog? Da. Snimate. Bravo. Zove se Dejana i Jelena. Kako? Dejana i Jelena. Dejana i Jelena? Da. Okej. Dejana i Jelena. Subscribe. Ma reci svima da subscribe. Odmah su braćo moja. Odmah. Svi smo na vlasiću. Ajdemo na Playboi. Ajde. Pazite kuda ide. Da. Imam ja slučnik. Imamo i mi, malo veći. Mi smo ovdje 8. put. 8. put protiv predatora. I spavali smo na sore tako. Nemojte jebati da ste spavali ovdje. Pa jesmo u sobi dole. Koji ste vi luđaci. Ljudi, ovo je život sve dok me ne pozove mama. To je to. Istina je. Istina i nas isto. Zato vi ste pune. Nema veze, ne menja se. To i dalje tako bude. Dalje je tako. Tako da nemojte vi misliti da je to sad uskoro gotovo. To je Mi zauvek. smo ovdje već 2 sata pleba, tako da... Ej, Samo lagano, Kirile, ti si početnik. ja se izvinjavam. To odavde materi, ovako. Fucking with my licks, with my slicks, ayy. Slicky on the beat, slicky on the beat, ayy. Sucking with the click, ayy. I'm rocking with the heat, rocking with the shit, ayy. Rocking with the shit. All the whip, I got a whip, baby girl. Oh, yo, it's my white dog, sipping scissor. That bitch, I feel like a blizzard. I hit her, oh, yeah, oh, nah, I'm tryna fuck them, me Lovato, yo. My bitch love do cocaine, ooh. I fuck a bitch, I'm good at why don't give a fuck? What that fuck? What the try is what? Yo, this and I pop to some raw, ayy. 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 Came in that bit with a Glock, yo. Came in that bit with a Glock, yo. Came in that bit with a Glock, yo. Came in that bit with the mob, yo. This and I pop to some raw, yo. This and I pop to some raw, yo. This and I pop to some raw, yo. This and I pop to some. Nećemo da vam smetamo. Ne, sve je okej, pažljivi smo, sad ćemo stvarno da idemo. Snimamo spot i nestali smo. Da, za pesmicu. Snimamo pesmu kao. Pleši. Ekstremno. Sad ćemo da provjerimo. Koliko je ekstremno. On svašta može. Pa, šta da radimo? Razuma. Daj da se volimo, da se ljubimo, ne da se tučemo i da se mrzimo. Šta taj glupo? Nema pojma. Čemu to? Ej, let's make love, now what? What je? Pomiriši ovo. Kaže da je jebao neku ribu na maminom krevetu. Yeah, got me a real mission, and she independent. On the bitch, man, that's my hit. So bet she mean business. Squirt up, I get it. Take me on, yeah. Baby got long hair. Take me home, yeah. Get me from.
Try to check us. Nije ovo moj. I'm in a relationship with all my bitches, yeah. Take the time to cut them off, I need. I don't wanna make the girl go crazy. When you get in your bed, yeah, get in your bed. Her new purse for bread. I'm never not having your car and I'm smashing. I ain't gonna go to y'all trip. Ja želim da upadne. Pa da, ja čekam, zato snimam, čekam dok padne. Evo ga. Ovo je sad Rockys off track. She ain't fucking this, she did it. If he ain't tinted, I ain't in it. Cause I'm so motherfucking Upao si u vodu, ne? Jesi, upao si. You better watch where you step. Malo si se oprao, a Robke? Samo ban oli, samo se pojavi. Ovo je Medo, nosi ga za sabatku. Stop! Idemo vamo, Nisam ove devike za flex, brate.